פיין, אונז האלטן דא דף כ"ו עמוד actually מ'האלט כ"ז עמוד א'. so מ'האט נעכטן גערעדט וועגן די פסולי עדות ווער איז פסול לדון פסול להעיד, און גייען מיר ווייטער אין דעם ענין גייען מיר זען צוויי מחלוקת'ן אביי ורבא, צוויי זייער יסודיות'דיגע מורא'דיגע fundamental מחלוקת'ן, זייער לומדיש אויכעט סוגיות, אבער מ'וועט פרובירן צו פארן און זען אלעס זאל זיין פארשטענדליך. די ערשטע מחלוקת איז אזוי, איתמר, עד זומם, אביי אמר למפרע נפסל ורבא מכאן ולהבא נפסל. דאס מיינט אזוי, we're taking it for granted אז א עד זומם איז פסול לעדות. פארוואס? ער האט געזאגט ליגנט אין בית דין, יא, ער האט געזאגט ליגנט, ער זאגט ליגנט קען מען אים נישט trust ן. יעצט, לאמיר פשוט אויסרעדן, די אמת איז אפשר אפילו גרינגער אויסצורעדן די גאנצע זאך אויסענווייניג נאר ביים זען אינעווייניג. איז אזוי, לאמיר מאכן א מעשה. מ'גייט רעדן א מעשה וואס איז אזוי, צוויי עדים קומען, צוויי עדים קומען אין בית דין חנוכה. זיי קומען אין בית דין חנוכה און זיי זאגן אז ראש השנה האבן זיי געזען ווי ראובן בארגט שמעון געלט. okay? so okay, צוויי עדים, מורא'דיג. יעצט איך האב צוויי מעשות. איין מעשה איז אז עס קומען צוויי אנדערע עדים, און די אנדערע עדים זאגן אז אונז זעמיר דארט געווען, לאדם, די story, די story never happened, דאס איז א נפקא מינה, זיי קומען די זעלבע טאג, א טאג שפעטער, צוויי טעג שפעטער, I don't care. די point איז אז ס'איז דא צוויי עדים וואס זאגן ראובן האט געבארגט שמעון געלט, ראובן האט געהארגעט שמעון, ראובן האט גע'גנב'עט, און צוויי עדים זאגן ראובן האט נישט גע'גנב'עט, ראובן האט נישט געהארגעט. וואס איז די הלכה? דאס הייסט, שתי כיתות עדים המכחישים זו את זו. פיין, איך ווייס נישט וועם אנצונעמען. ער זאגט א יא, ער זאגט א נישט. קיינעמס ווארט איז נישט בעסער ווי די אנדערע, ממילא מען cancel ט, they cancel each other out. דאס איז הכחשה. דאס איז איין מעשה. די אנדערע מעשה איז, אז די צוויי עדים וואס זענען געקומען חנוכה זאגן ראש השנה איז געווען א מעשה, קומען יעצט, לאמיר זאגן היינט איז ט"ו בשבט, ט"ו בשבט קומען צוויי אנדערע עדים, זיי זאגן, ענק ערשטע עדים, נישט יא די מעשה איז געווען ראש השנה נישט ראש השנה. איך ווייס איין זאך, איך ווייס ראש השנה ביסטו נישט געווען אין בארא פארק, דו זאגסט די מעשה איז געווען ראש השנה אין בארא פארק, האסטו געזען א גניבה, האסט געזען א הלוואה, איך זאג ראש השנה די יאר ביסטו געווען מיט אונז צוזאמען אין די mountains, און ממילא איז איז אויב אזוי עמנו הייתם, ענק זענען ענק זענען בכלל נישט דארט געווען. אזא זאך הייסט עדים זוממין, איז די ערשטע group פון עדים זענען זוממין, און די הלכה איז אז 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 זיי זענען פסול לעדות, זיי כאשר זמם לעשות, די אלע דינים פון עדים זוממין. יעצט אונזער שאלה איז אזוי. אונז דארף מיר follow ען די story. אונזער מעשה איז געווען אז חנוכה איז די ערשטע group עדים געקומען אין בית דין זאגן זייער עדות. ט"ו בשבט איז געקומען די צווייטע group און די צווייטע group בעצם יעצט האט חנוכה האט ט"ו בשבט established אז די ערשטע עדים זענען שקרנים. די שאלה איז אזוי, דאס אז די ערשטע עדים זענען פסול דאס ווייס איך, די שאלה איז פון ווען זענען זיי פסול פון חנוכה, ווייל סוף כל סוף די צווייטע עדים האבן יעצט געזאגט און established אז חנוכה האבן די צוויי חברה געזאגט שקר אין בית דין, און ממילא זיי זענען עדים שקרנים רשעים פסולים זייט חנוכה, אדער זאג איך ניין אז די צווייטע עדים ווערן פסול פון ט"ו בשבט. ס'איז מחלוקת אביי ורבא. אביי זאגט למפרע נפסל, רבא זאגט מכאן ולהבא נפסל. יעצט אביי זאגט למפרע נפסל זייער פארשטענדליך. ווייל היינט ט"ו בשבט האב איך פעסטגעשטעלט און established אז חנוכה איז ער שוין געווען א ליגענער. די שאלה איז וואס איז פשט אין רבא. די גמרא גייט האבן צוויי מהלכים אין רבא. איין מהלך איז אז רבא זאגט אזוי, אונז האבן געשמועסט אז ס'דא שתי כיתות עדים המכחישים זה את זה. יא? ס'דא אז צוויי עדים, יא געבארגט און נישט געבארגט. וואס איז די הלכה? they cancel each other out. פארוואס זאל עדים זוממין נישט זיין די זעלבע זאך? ultimately, די ערשטע צוויי עדים זאגן אונז זעמיר געווען אין בארא פארק ראש השנה, און די אנדערע צוויי עדים זאגן אונז זעמיר געווען אין די mountains ראש השנה. איז ממילא יעדע עדים זוממין בעצם איז א תרי ותרי. יעדע עדים זוממין איז צוויי groups עדים וואס זענען מכחיש איינער דעם צווייטן. פארוואס גלייבסטו די צווייטע גלייב די ערשטע? און ממילא עדים זוממין, די institution פון עדים זוממין איז א חידוש. און אויב ס'איז א חידוש קען איך נאר נעמען א חידוש ווי ווייט די חידוש נעמט מיך. און ממילא איז אזוי. די תורה זאגט אז יעצט זאל איך ארויסווארפן די עדות פון די ערשטע group, און ממילא יעצט גיי איך פסק'נען אז זיי זענען ליגענערס. וואס איז נעכטן? נעכטן ווייס איך נישט. ס'איז נישט פשט, ווען מען גייט מיט א סברה'דיגע זאך, זאגסטו okay, אויב ער איז פסול, און איך פארשטיי די דין, איך זאג אזוי, ער איז פסול איז ער שוין פסול retroactively, פון ווען ער האט זיך גע'פסל'ט. אבער technically איך פארשטיי נישט פארוואס ער זאל זיין פסול. און אויב איך פארשטיי נישט פארוואס ער זאל זיין פסול און די תורה זאגט מיך אז יעצט זאל איך אים פסל'ען, okay, גיי איך אים יעצט פסל'ען. איך האב נישט קיין רעכט, ס'איז נישט פשט אז איך establish אים אלס ליגענער פון דעמאלטס, ווייל איך ווייס טאקע, מן הסברה ווייס איך נישט אז ער איז א ליגענער. פארוואס ווייס איך נישט אז ער איז א ליגענער? ווייל ס'איז א תרי ותרי, קען זיין ער איז נישט קיין ליגענער. איז אויב אזוי, בעצם קען איך אים נישט פסל'ען למפרע. נאר וואס, די תורה זאגט יעצט, איך איך נעם אן די צווייטע עדות, און ממילא נעמט מען אן די צווייטע עדות, ווייל די תורה האט געזאגט איך דארף, און אויב אזוי קען איך עס נאר טון מכאן ולהבא. דאס איז מהלך number one אין רבא. מהלך number two אין רבא איז, מהלך number two איז ניין, לעולם, אוודאי איז רבא מסכים צו אביי. רבא איז מסכים אז בעצם למפרע נפסל, ווייל אויב. טו בשבט האבן אונז established אלס חנוכה האט ער געזאגט ליגנט, קומט אויס אז חנוכה איז ער געווארן א ליגנער, איז רבא מסכים צו דעם? נאר רבא זאגט, סוף כל סוף איז צרות ווי א בארג, פארוואס? ווייל דו קענסט נישט trust ן די עקאנעמי. יעדע מאל ס'דא עדים אויף א גט אדער א קידושין אדער א כתובה אדער א contract אדער א loan, וואס זאל איך טון איך פארבארג איינעם א מיליאן דאלער און דריי און נאכדעם נתברר אז 16 יאר צוריק האט ער איז איז ער נפסל געווארן, וואס וועט זיין דעמאלטס? איז איך איך קען איך קען נישט trust ן גארנישט, ער איז א איד וואס האט א חזקת כשרות, און איך דארף מורא האבן אז איינער גייט זאגן עמנו הייתם און נאכדעם וועט די מפרע גייט זיך רוקן און זאגן רבא זאגט בעצם מן הדין איז אביי אוודאי גערעכט, אז וואס אז למפרע איז נפסל, פארוואס ווייל חנוכה איז ער שוין א ליגענער, טו בשבט האב איך גע prove ט אז חנוכה איז א ליגענער מן התורה איז ער א פסול עד, הפקר בית דין הפקר, הפקר בית דין הפקר זאגט אז איך קען נישט afford ן, די עקאנעמי קען נישט afford ן מענטשן זאלן ווערן נפסל למפרע, ווייל דעמאלטס קענסטו שוין נישט trust ן די עקאנעמי. עס קומט אויס לסיכום אבער איז איז זייער קלאר. אביי האלט אז פון חנוכה יעדע עדות האט ער געזאגט איז out the window, רבא זאגט אז פון חנוכה יעדע עדות ביז טו בשבט איז כשר. פארוואס זאגט רבא אזוי? אדער רבא האלט מעיקר הדין איז אזוי וועגן עדים זוממין איז א חידוש און איך קען נאר נעמען די חידוש אזוי ווייט, אדער אלס א תקנה. זאגט די הייליגע גמרא אינעווענדיג גייט זוימען אביי אומר למפרע נפסל רבא אומר מכאן ולהבא נפסל, אביי אומר למפרע נפסל ער ווערט פסול למפרע פון ווען די ערשטע עדות וואס ער האט, נישט די ערשטע, פון די עדות וואס ער האט געזאגט אויף חנוכה, פארוואס מעידנא דאתא דרשע דברי תורה אמר אל תשת ידך עם רשע אל תשת רשע עד, אז ער איז א רשע, ער האט געזאגט, חנוכה האט ער געזאגט עדות שקר ובית דין איז ער א רשע, איז אויב אזוי איז ער א פסול עד, רבא אומר מכאן ולהבא נפסל עד זומם חידוש. פארוואס איז עס א חידוש ווייל מאי חזית דסמך זיין אז מכהנא זאל זיין די שקץ די טשאדי האטס א תרי תרי who throw them both out the window איז אויב אזוי פארוואס נעמסטו אן די צווייטע ווייל די תורה זאגט אז א חידוש אז מ'נעמט אן די צווייטע איז אין לך בעי לך משעת חידוש ואילך קענסט נאר נעמען פון די חידוש דאס איז די ערשטע מהלך אין רבא איז מעיקר הדין איז ער נאר פסול משעת חידוש ואילך די צווייטע מהלך איז איכא דאמרי רבא נמי כביצה די האלט אויך בעצם מן הדין למפרע נפסל מה טעם קאמר מכאן ולהבא משום פסיידא דלקיחות כ'האב מורא פסיידא דלקיחות איך קען נישט trust ן א market אויב דו קענסט למפרע פסל'ען מענטשן. מאי בינייהו וואס איז די נפקא מינה מאי בינייהו כבינייהו דאסיתא בי תרי בחד. אז meaning אי נמי דפסלינן בגזלניתא. די גמרא זאגט ס'זאל זיין צוויי נפקא מינות און ביידע נפקא מינות איז אויף די זעלבע צד. ביידע נפקא מינות זאלן זיין אין א case ווי מ'גייט פסל'ען א מענטש למפרע און ס'וועט נישט זיין קיין חידוש. meaning וואס געשעהט, לאמיר נעמען די צווייטע תירוץ קודם. בגזלניתא. ווי יעצט ראובן און שמעון זענען געקומען חנוכה זאגן אז ס'איז געווען א גניבה אין בארא פארק אויף ראש השנה. יעצט קומען לוי און יהודה, און לוי און יהודה זאגן אז ראובן און שמעון זענען גנבים, זענען ליגענערס, שקרנים, עסן חזיר, איך ווייס נישט וואס זיי טוען, זיי זענען פסול'ע עדים. פיין, נישט קיין נפקא מינה וואס. זיי פסל'ען, זיי פסל'ען די עדים, זיי דינגען זיך נישט מיט זיי. זיי זענען נישט געווען אין בארא פארק, איך רעד, איך גיי בכלל נישט אריין אין די ענין, איך קלער אויף בית דין, צוויי עדים כשרים קלערן אויף בית דין אז די כיתה, די כת עדים וואס האט געזאגט עדות זענען פסול'ע עדים, און אויב זענען פסול'ע עדים, און ווען ווען זיי זענען פסול'ע עדים, זיי זענען פסול'ע עדים, זיי האבן גע'גנב'עט דריי יאר צוריק לאמיר זאגן, so דריי יאר צוריק האבן ראובן און שמעון געזאגט ליגנט, so עדים קומען היינט אין בית דין זאגן אז דריי יאר צוריק האבן ראובן און שמעון גע'גנב'עט אדער געטון א מעשה וואס פסל'ט זיי פון זיין עדים? קען מען בכלל, די ווארט איז אזוי, קענען אונז בכלל פסל'ען עדים למפרע אדער נישט? אויב אויב רוב, לויט אביי פשוט א יא, לויט לויט די ערשטע צד רוב האלט משעת חידוש ואילך איז רבא מסכים צו אביי, נאר ווען ס'איז דא א חידוש איז נאר משעת חידוש ואילך. און ממילא דא ווען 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 ס'איז נישט קיין חידוש, ווייל זיי קען זענען מעיד אז ער האט גע'גנב'עט, אז ער האט גע'גנב'עט און דאס איז נישט קיין חידוש אז עדים קענען פסל'ען צוויי אנדערע מענטשן, איז אויב אזוי איז די הלכה העט זיין אז איז לויט יענע צד העט די הלכה העט זיין אז זיין פסול, אבער אויב איך גיי מיט די צווייטע צד אז ס'איז אז ס'איז פסיידא לקיחות פסיידא לקיחות איז קען מען קיינמאל נישט פסל'ען קיין עדים למפרע. דאס איז די גזלניתא דאסיתא בי חד בתרי. פסיידא לקיחות זאגט דו קענסט נישט פסל'ען א עד retroactively, דו קענסט נישט. פיין. יעצט, איין מינוט, לאמיר focus ן. די צווייטע מהלך איז אזוי, די צווייטע מהלך זאגט, meaning די ערשטע תירוץ פון די גמרא זאגט, אז צוויי, מען גייט דא רעדן יא פון א עדים זוממין, אבער אין א case ווי עדים זוממין איז נישט קיין חידוש. מיט ווען איז עדים זוממין נישט קיין חידוש? ווייל נארמאל, עדים זוממין איז דאך א תרי תרי. תרי תרי איז א חידוש, מען זאל גלייבן די צווייטע אנשטאט די ערשטע. so וואס מען גייט דא טון איז אזוי. מען גייט זאגן אז ס'איז געווען two against one און two against one. יעצט רעדט אויס תוספות אז ס'קען נישט זיין two against one און two against one און וועגן דעם איז נישט קיין חידוש, ווייל לעולם אויב ביידע פון די עדים זענען מעיד, אונז צוויי זענען געווען אין בארא פארק ראש השנה אונז האבן געזען ווי ראובן בארגט פון שמעון געלט, איז דעמאלטס קען זיין 100 כיתה עדים קעגן זיי, זיי האבן א דין פון תרי כמאה. מיר נישט דא קיין חילוק אין הלכות עדות צו דו האסט צוויי עדים אדער 100 עדים. און ממילא it's not because here it's two against four. Two against four איז נאך אלץ א תרי תרי. נאר וואס די ווארט? די ווארט איז אז די ערשטע עדים זענען נישט געקומען צוזאמען. פשט איז אזוי, ס'קומט ראובן זאגט אז אז ראובן זאגט שמעון האט צוריסן מיין טלית ראש השנה אין בית מדרש. okay? פיין, זאגט עדים, זאגט בית דין ברענג עדים. פיין, קומט לוי, לוי זאגט איך האב געדאווענט בית מדרש אונטער אים, איך האב געזען, איך האב געזען די מעשה. beautiful. קומט יהודה, געזעצן אויף א אנדערע טיש, יהודה האט בכלל נישט געזען לוי, ער רעדט נישט וועגן לוי, ער קומט נישט צוזאמען מיט אים. און יהודה זאגט איך בין אויך געווען דארט, איך האב געזען די זעלבע מעשה. קומט יעצט יששכר און זבולון, און זיי זענען מעיד, לוי איז נישט געווען דארט, ער איז געווען אין די mountains. קומט גד און נפתלי און זיי זענען מעיד אז יהודה איז נישט געווען אין בארא פארק, ער איז געווען אין וועגאס. איז יעצט איז איז דא איז נישט דא קיין חידוש, ווייל ווייל פשט איז אזוי, לוי איז לוי זאגט ער איז געווען, איז לוי איז נאר איין מענטש, צוויי עדים קומען זאגן ער איז נישט דארט געווען, דאס א חידוש? נישט קיין חידוש, יהודה האט צוויי אנדערע עדים זענען געווען אין א אנדערע פלאץ, איז אויב אזוי דא נישט דא קיין תרי ותרי, אין די case עדים זאגן מיר בכלל נישט קיין חידוש, איז אויב אזוי אויב דו גייסט מצד חידוש, דא איז נישט קיין חידוש איז דא וועט רבא מודה זיין אז אז מען גייט אז נישט דא קיין חידוש, איז אויב אזוי למפרע נפסל, דו האסט געזאגט חנוכה אז דו ביסט געווען ראש השנה אין בארא פארק, איך האב צוויי עדים וואס זאגן אז דו ביסט נישט געווען, איך האב צוויי אנדערע עדים אז דו ביסט געווען אין א אנדערע פלאץ. און אויב אזוי איז דא נישטא קיין חידוש און ממילא איז די כולי עלמא מודה אז עס גייט ווערן למפרע, אבער אויב ס'איז פסד לקיס פסד לקיס איז פסד לקיס. אמר רבי ירמי' מדפתא עבד רב פפא עבדי כבוד דרבא, מר בר רב אשי אמר יחזקאל כבוד דאביי ויחזקאל כבוד דאביי בילקי גם, meaning אפילו רב פפא געטון די געפסקנט ווי רבא, די גמרא פסקנט ווי אביי, דאס איז איינע פון די זעקס מאל פון ילקי גם, דאס איז די עין פון ילקי גם, און דאס איז עד זומם למפרע נפסל. איז. איז beautiful. איז אויב אזוי די הלכה איז ווי אביי אז וואס? אז צוויי עדים זענען געקומען חנוכה זאגן אז ראש השנה איז האבן זיי געזען ווי איינער צורייסט איינעמס טלית אין בית מדרש, און טו בשבט האבן זיי געמאכט עדים זוממין, again, אביי האט געזאגט אז זיי ווערן פסול למפרע פון חנוכה, רבא האט געזאגט זיי ווערן פסול נאר פון טו בשבט, די הלכה איז זיי ווערן פסול למפרע פון חנוכה. דאס איז סוגיא number one. סוגיא number two איז אזוי. יעצט איך וויל דאס אויסרעדן תורה שבעל פה. ווייל ס'איז מיר געווארן זייער confusing אינעווענדיג און נאכדעם וועלן מיר זען אינעווענדיג. און די מעשה איז אזוי, אונז ווייס מיר, אונזער משנה האט גערעדט פון עדים פסולים דרבנן. מזכי בקוביא, קען זיין ס'איז א אסמכתא פראבלעם, קען זיין ס'איז איינער איז בשיבוש לעולם פראבלעם, ס'איז דא, אונז האבן געזען אוסרי שבועות, פארשידענע ארע, אפשר זאכן וואס זענען נאר געוועזן מן הדרכי שלום. קיצור, אונזער משנה האט גערעדט פון פסולי עדות דרבנן. מען האט נישט גערעדט פון פסולי עדות דאורייתא. יא, פארקערט, די גמרא געברענגט אז א גזלן, האט די גמרא געפרעגט א גזלן, א גזלן איז מן התורה אסור, יא, ווי קומט עס דא אריין בכלל? so, אונז גיימיר יעצט אביסל יא, אונז גיימיר יעצט focus ן אויף פסולי עדות דאורייתא, נעכטן האט מען אנגעטאטשט די ענין פון פסולי עדות דאורייתא, און נעכטן האבן מיר געזען א חושד על העריות, ס'ווענדט זיך וויאזוי מען לערנט יענע גמרא, ס'דא א גרויסע מחלוקת ראשונים וויאזוי מען לערנט יענע גמרא, לאמיר ערשט זען די היינטיגע גמרא, נאכדעם וועלן מיר אפשר צוריק גיין און זען וויאזוי מען לערנט די נעכטנדיגע גמרא, ווייל נעכטנדיגע גמרא איז אביסל confusing. איז לאמיר זען אזוי, איז די הלכה איז אז ס'דא א קאנט, עס שטייט אין פסוק אזוי, לא יסיתו שם שוא אל תשת ידך עם רשע להיות עד חמס, meaning דו זאלסט דיך נישט צושטעלן צוזאמען מיט א רשע צו זיין א עד חמס. חזל לערנען אז דאס מיינט נישט נאר אז דו טארסט נישט זיך צוזאמשטעלן מיט א רשע זאגן עד חמס, דאס מיינט אויכעט אז דיך אלס א דיין דו טארסט נישט אננעמען א רשע צו זיין א עד חמס. so איך ווייס אז ס'דא איינער וואס איז א עד חמס, דער עד חמס, דער רשע איז unacceptable, ער איז א פסול'ע עד מן התורה. okay, so ווער איז ער? איז דא מחלוקת אביי ורבא, יעצט לאמיר פארשטיין וואס די מחלוקת אביי ורבא איז. די מחלוקת אביי ורבא איז אזוי, כולי עלמא מודה אז איינער וואס איז א עד חמס, דהיינו איינער וואס פאר געלט איז ער מוכן צו טון אן עבירה, איז ער חשוד, איז זיין ווארט קען מען נישט אננעמען. again, איינער וואס פאר געלט איז מוכן צו טון אן עבירה, נישט נאר א געלט עבירה, נישט נאר גנב'נען, אפילו נישט גנב'נען, אפילו אויב ס'איז ביליגער צו קויפן טרייפענע פלייש גייט ער גייט ער עסן טרייפות, אזא מענטש קען איך נישט trust ן ווייל ס'איז אויך ביליגער און profitable צו זאגן עדות שקר, און ממילא איינער וואס פאר געלט sells his soul קען איך נישט trust ן גארנישט וואס ער זאגט, און ממילא איז א פסול עד כולי עלמא מודה אביי ורבא נישט קיין שאלה. די שאלה איז איינער וואס איז א להכעיס'ניק, איינער וואס עסט, ס'קאסט די זעלבע פרייז כשר'ע און טרייפענע, ס'אויף די זעלבע shelf, און ער קען נעמען ביידע און ער וויל דווקא קויפן טרייפות, וואס איז די הלכה מיט אים? איז אזוי, ער איז א רשע, בלי שום ספק, ער באקומט מלקות, בלי שום ספק. די שאלה איז אזוי, וועגן ער איז א רשע לגבי לגבי נבילות וטריפות, וועגן ער איז א רשע לגבי שבת, וועגן ער איז א רשע לגבי whatever איז, ווערט ער automatically א רשע, און די תורה זאגט אל תשת רשע להיות עד חמס, און ממילא ער איז א רשע, נאכמער איז ער א רשע? זיכער איז ער א רשע, ער גייט באקומען מלקות אין בית דין. איינער וואס באקומט מלקות איז א רשע. איז אויב אזוי, איינער וואס די תורה זאגט אויף אים איז א רשע, ווערט ער פסול לעדות און אזוי זאגט אביי יא, אביי זאגט אז יעדער איינער וואס איז עובר any עבירה אין די תורה שיש בה מלקות, ווער, יעצט meaning אזוי. ס'דא עבירות אין די תורה וואס האבן נישט קיין מלקות, וואס אביי גייט אויך פסל'ען, דאס איז געלט עבירות, און געלט עבירות איז רבא אויך מסכים. so נעם אוועק געלט, נעם אוועק גניבה גזילה וואס דארט איז נישטא קיין מלקות, אבער דארט איז געלט אישוס. so גניבה און גזילה און שומרים און איינער וואס שווערט שקר ווען ס'קומט צו געלט, די אלע מענטשן איז פשוט אז זיי זענען פסול, זיי דאס איז א רשע דחמס. מען רעדט נישט פון אים, אביי ורבא זענען ביידע מודה. די שאלה דא איז איינער וואס עסט נבילה להכעיס, איינער וואס עסט טרייפות להכעיס, יעצט ער בעצם ער גייט שעטנז, ס'קאסט פונקט אזויפיל געלט, פונקט אזוי באקוועם, קענסט קויפן נישט שעטנז, איז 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 וואס איז די מעשה? איז די הלכה איז, איז אביי זאגט עס פסול, ער איז א רשע, רבא זאגט ניין, דארפסט לערנען די פסוק אנדערש, דארפסט לערנען די פסוק אל תשת ידך עם רשע, דו טארסט נישט, מיט וועלכע רשע להיות עד חמס, נאר א רשע פון חמס, נאר א רשע פון געלט, ווייל איינער וואס איז נאר ווייל ווייל מען דארף מען דארף עס אנקוקן אזוי, איינער וואס טוט עבירה בין אדם למקום איז נישט אזוי הארב ווי איינער וואס טוט עבירה בין אדם לחבירו, אונז טראכט מען פארקערט, ווען אונז ווען אונז האבן guilt און אונז ווילן מיר תשובה טון טראכטן אונז אייביג אז עבירה בין אדם לחבירו, נו נו פיין איך וועל אים איבערבעטן, אדער נישט, ער איז א מענטש, יא ער האט מיך בא'עוול'ט whatever איז, עבירה בין אדם למקום, טרייפות, פיין יא די באקאנטע מעשה פון די מילך אין בית מדרש, איינער האט געלייגט מילך אין בית מדרש און קיינער האט נישט געטרינקן. און יעדער האט געטרינקן זיין מילך, מען האט עס גע'גנב'עט, מען האט דאס, האט געשריבן פרטי, גניבה, גזילה, גלגול, וואס דו ווילסט, יעדער האט ווייטער געטרינקן, ער האט ארויף געשריבן חלב סתם, קיינער האט עס נישט געטאטשט, דאס בעצם ביי אונז איז נתפס אזוי, meaning אזוי, א רשע קעגן מיין חבר no problem, א רשע קעגן די אייבערשטער דאס וויל איך נישט זיין, און ס'איז נישט אמת, meaning, עה מען זעט אין די גמרא ס'איז נישט אמת, און די גמרא אין קידושין זאגט, אמרי צדיק כי טוב כפרים עליהם יחילו, אז איזהו צדיק טוב, ס'איז א צדיק לשמים און צדיק לבריות, איזהו רשע רע, איז א רשע לשמים ורשע לבריות. איז רע לשמים ורע לבריות. איינער וואס איז רע לבריות איז אויך רע לשמים. און וועגן דעם איז ער אסאך ערגער. דער קב הישר זאגט סוף קב הישר, ער זאגט אז מענטשן מיינען אז איינער וואס מען וויל וויסן ווער ס'איז א ערליכער מענטש, איז קוק, איינער וואס דאווענט לאנג שמונה עשרה, ער קישט די תפילין, ער פאסט תעניתים, זאגט ער ס'איז אלץ שטותים. דו ווילסט זען אויב איינער איז א ערליכער איד, קוק וויאזוי ער פירט זיך אויף אין ביזנעס. איינער וואס איז, דאס איז באמת קובע, that's where it's at, דארט meaning אין character, ס'זאגט דיך ווער, און ממילא, סתם אזוי, מ'דארף טראכטן וועגן דעם אליין, ווייל ווען מ'טוט תשובה אסאך מאל, און ווען איינער איז, יא יא, יצא שלום, יא, איינער בכלל, איינער איז אין א mode ווי ער וויל זיין בעסער, און יעדער כאפט אים א הרהור תשובה, איז נאר אייביג טראכט מען, מ'גייט תשובה טון, מ'גייט תשובה טון צום אייבערשטן, מ'גייט דאווענען, מ'גייט לערנען, מ'גייט whatever טון, און דאס איז אלץ אמת מ'זאל עס טון, איז הייליג. אבער אז אמאל, טו דיך א טובה, און דו טוסט תשובה, הייב אן טראכטן וויאזוי דו treat סט מענטשן, הייב אן טראכטן אז דו ווילסט זיין א צדיק, אז דו ווילסט נישט זיין קיין רשע רע, רע לשמים ורע לבריות, און און ultimately, דאס דארף זיך אויפנעמען אסאך מער פלאץ, און מ'זעט ס'איז דא עלי הכהן אנהייב שמואל, דאס איז די פראבלעם, דאס וואס די וואס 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 קומט אויס אז, בקיצור, עיין שם, די עלי הכהן שמועסט מיט זיינע קינדער, אין any case, על כל פנים, איז איז וועגן דעם דארף מען עס אויסשטעלן אזוי, און און דאס איז זייער important פאר די שקלא וטריא דא אין די גמרא. ס'איז דא דא דריי levels, און לאמיר עס שוין יעצט אויסשמועסן, ס'איז דא דריי levels. אביי און רבא רעדן אויף די אונטערשטע צוויי levels. ס'איז דא די bottom bottom level, meaning די וואס ס'איז דא א צד צו זאגן זיי זענען כשר, איז איינער וואס איז להכעיס. פארוואס להכעיס? ווייל נאר רע לשמים. נאכדעם איז דא איינער וואס איז א א א רשע דחמס. meaning ער גנב'עט געלט, אדער ער זאגט אדער ער אדער ער גנב'עט, אדער ער עסט נבילות לתיאבון זיך צו שפארן געלט, אזעלכע מיני זאכן. so ער איז א העכערע level, ווייל ער איז אויך, לאמיר זאגן, אדער איז ער רע לבריות, אדער איז ער איינער וואס מ'קען נישט trust ן מיט געלט, right? so meaning אזוי, bottom level איז נאר רע לשמים, נאכדעם איז דא רע לשמים און רע לבריות, און נאכדעם איז דא איינער וואס איז רע לשמים און רע לבריות און דיני נפשות. so דאס גיימיר נישט רעדן פון יעצט וועגן דאס איז נישט מחלוקת אביי ורבא, מ'גייט רעדן דערפון אין פינף מינוט. אבער יעצט לאמיר focus ן אויף די מחלוקת אביי ורבא. די מחלוקת אביי ורבא איז, אביי טענה'ט דו ביסט א רשע, עס גייט מיך נישט אן פארוואס, דו ביסט א ביסט ביסט low level רשע, high level רשע, I don't care, ביסט א רשע. א רשע פסול לעדות זאגט ער, און רבא זאגט ניין. רבא זאגט וועגן איינער איז א רשע אויף איין זאך איז ער רשע כל התורה כולה, so ער עסט נבילות. אבער ווער זאגט אז וועגן ער איז א רע לשמים איז ער אויך רע לבריות? אפשר איז ער נאר א רע לשמים און נישט א רע לבריות? און ממילא ווען ער קומט אין בית דין און איך ווייס אז ער עסט חזיר, גיי איך אננעמען זיינע עדות, ווייל ער איז נישט קיין רשע לגבי עדות. דאס איז מחלוקת אביי ורבא. די גמרא גייט צושטעלן, ערשט לאמיר זען אינעווייניג נאכדעם גיימיר זען וואס די גמרא שטעלט דערצו. זאגט די הייליגע גמרא, מומר אוכל נבילות לתיאבון, דברי הכל פסול, איינער וואס עסט לתיאבון, ווייל ס'איז ביליגער, ער שפארט זיך געלט, ער איז פסול, פארוואס? ער איז פסול ווייל איך זע אז ער איז מוכן צו זיין א רשע פאר געלט. יעצט, צו עס, איינמאל איינער איז מוכן צו זיין א רשע פאר געלט זיך צו שפארן פינף דאלער, איז דעמאלטס גייט ער זאגן עדות שקר פאר געלט אויך. און ממילא דאס איז א פראבלעם. וואס איז מיט להכעיס? אביי אומר פסול רבא אומר כשר. אביי אומר פסול פארוואס דהוה ליה רשע? ורחמנא אמר אל תשת רשע עד, ער טאר נישט זיין קיין עד, ער איז א רשע. און רבא אומר ניין, כשר פארוואס? ווייל רשע דחמס מינן. די תורה זאגט אל תשת ידך עם רשע, וועלכע רשע להיות עד חמס? און ממילא ער איז א רשע און ער איז נישט קיין חמס איז ער כשר עד. מיתיבי, אל תשת רשע עד, אל תשת חמס עד, פארוואס דארף שטיין צוויי מאל אל תשת רשע עד, להיות עד חמס? פארוואס דארף שטיין אזוי? ווייל מ'וויל דא זאגן צוויי מיני רשעים, איינער איז א גזלנים, און די אנדערע איז מועלים בשבועות. איינער וואס איז מועל בשבועות. יעצט וואס איז די מין שבועות? מאי לאו היכא שבועת שוא והיכא שבועת ממון? און ממילא נישט נאר די שבועת ממון פון א מודה במקצת פון א שבועת השומרים וואס ער לייקנט שטיין און מיינען דאס איז שבועת ממון איז א רשע דחמס, ניין, נאר ער שווערט סתם לשקר, ביי אים ער שווערט לשקר, ער זאגט א טיש איז א בענקל א בענקל איז א טיש, לאמיר זאגן, וואס איז נישטא קיין שום ממון איז א רשע להכעיס, אזא רשע להכעיס שטייט דא אפן ווי אביי, אז פארוואס דארף שטיין אין די פסוק אל תשש רשע און חמס, אז חמס מצד די גזלנים און די רשע מצד די שבועת שוא וואס האט גארנישט מיט מענטשענס געלט. זעסטו קלאר א ברייתא ווי אביי, זאג מיר ניין, לא אידא ווי די שבועת ממון. ביידע זאג מיר איי מאי שבועות, פארוואס שבועות? שבועות דעלמא. סתם, אז מען רעדט אין כללי, מען זאגט כלליות'דיגע הלכות רעדט מען פון שבועות. אבער בעצם רעדט מען נאר פון שבועת ממון, און און ממילא נישט קיין ראיה צו אביי, עס קען זיין ווי רבא מיתיבי, אל תשש רשע עד אל תשש חמס עד, אלו גזלנים מלוה בריבית. אה, איז רעדט ער נאר פון גזלנים מלוה בריבית, גזלנים מלוה בריבית, common denominator, איז רשעים דחמס. אה, איז זאגט די ברייתא אז די תורה רעדט עס אויס דיך צו זאגן נאר רשעים דחמס, א אפענע אביי ווי רבא, א אפענע ראיה ווי רבא, אז וואס? אז נאר א רשע דחמס איז פסול, תיובתא דאביי תיובתא. פיין. עד כאן וואס אונז האבן געשמועסט ביז יעצט. לאמיר יעצט introduce ן די דריטע level. און דאס איז דיני נפשות. יעצט דיני נפשות איז חוץ פון דעם אז עס איז א רע לשמים ורע לבריות, איז אויכעט דיני נפשות. סאו דא דא א מענטש וואס איז גרייט צו הרג'נען א צווייטן. right? so ער איז א רע לשמים ורע לבריות. יא? פיין. יעצט איז אזוי. די הלכה איז, אז אונז ווייס מיר א עד זומם איז פסול לעדות. ר' מאיר זאגט, א עד זומם איז פסול, פסול across the board. דו ביסט פסול נישט, איך גיי מיך נישט אן וואס דיין, פארוואס דו ביסט געווארן פסול, וואס וואס דיין initial עדות וואס דו האסט געזאגט איז געווען, דו גייסט יעצט פון היינט ווייטער זיין פסול לכל העדות שבתורה. קומט רבי יוסי, רבי יוסי זאגט ניין. בעצם די logic וואס רבא האט געהאט געזאגט ביז יעצט, און ער זאגט, און וועגן דעם שטעלט עס די גמרא צו. ער זאגט, וואס איז געווען רבא'ס טענה? רבא'ס טענה איז געווען אז ס'איז דא one two three, יא? so three איז די אוכל נבילות להכעיס. so אוכל נבילות להכעיס האט רבא געזאגט אז יא, ער טוט א עבירה, ער טוט א עבירה קלה לאמיר עס רופן, דאס עסן נבילה להכעיס, אבער number two וואס דאס איז טשעפענען מענטשנ'ס געלט, וואס דאס איז רע לשמים ורע לבריות, אזא עבירה טוט ער נישט. און ממילא זאגט רבא מיט דעם אז ער איז פסול פאר three, ער איז א רשע פאר three מיינט נישט ער איז א רשע פאר two. פיין. זאגט ר' יוסי, ר' יוסי האט א conversation מיט ר' מאיר. ר' מאיר זאגט אז איינער וואס זאגט ליגנט אין בית דין, איינער וואס איז עדים זוממין איז פסול לכל עדות שבתורה. זאגט ר' יוסי פארוואס? קען זיין דא דא א מענטש וואס ער האט געזאגט ליגנט ביי געלט דין תורה, אבער וואס האט דאס מיט דיני נפשות? וועגן ער איז א רשע אויף low level גייסטו מאכן א high level רשע? פארוואס? מאך את העסק. און ממילא זאגט רבא אז, I'm sorry, זאגט די גמרא דאס איז ממש די זעלבע מחלוקת all over again. פארוואס ר' מאיר וואס זאגט איינער איז א רשע איז ער א רשע across the board אזוי ווי אביי, דו עסט נבילות, דו עסט חזיר, ס'גייט מיך נישט אן מחלל שבת, שבועת שקר, שבועת שוא, ס'גייט מיך נישט אן וואס דו טוסט, אויב דו ביסט א רשע, די תורה establish ט דיך אלס א רשע, ביסטו פסול לכל עדות שבתורה. קומט רבא און רבא זאגט, not so fast, א low level רשע, א high level רשע, א גרעסערע רשע, אין די זעלבע סיסטעם גייט רבי יוסי ר' מאיר, זאל מען זען די גמרא אינעווענדיג נימא כתנאי. נימא כתנאי. עד זומם פסול לכל התורה כולה דברי מאיר. רבי יוסי אומר במה דברים אמורים שזה מדיני נפשות. אה, איינער וואס דיני נפשות. רע לשמים, רע לבריות, נפשות, איז נישט דא קיין גרעסערע רשע פון דעם, ממילא ער cover ט אלע bases. און ממילא ער גייט טאקע זיין פסול לכל עדות שבתורה. אבל הזים בדיני ממונות איז נאך אלץ כשר לדיני נפשות. נימא אביי כר' מאיר ורבא כרבי יוסי. זאגט די גמרא אביי כר' מאיר, רעדט עס די גמרא אויס, אביי כר' מאיר דאמר, אמרינן מקולא לחומרא, ווייל דו זעסט אביי זאגט נישט קיין חילוק וועלכע עבירה דו האסט געטון אפילו דו ביסט דו האסט געגעסן נבילה להכעיס ביסטו פסול פאר עפעס וואס איז רע לבריות אויכעט. רבא אמר ניין, רבא דאמר כרבי יוסי דאמר מחומרא לקולא אמרינן מקולא לחומרא לא אמרינן, ווייל מען זעט אז רבי יוסי האט א סיסטעם און רבא האט א סיסטעם, זאל איך זאגן זיי האבן די זעלבע סיסטעם. יעצט מ'דארף אויסרעדן איין נקודה, און דאס איז אז רבי יוסי זאגט אז דיני ממונות זאל נישט זיין אסור פאר דיני נפשות. רבא איז נישט מסכים צו דער statement, ווייל רבא האלט אז איינער וואס איז דיני ממונות, meaning איינער וואס איז פסול מצד דיני ממונות, מצד געלט, איז פסול across the board. so מ'דארף אויסרעדן אז דער רבי יוסי קען זיין מיינט אויך נישט דיני ממונות. רבי יוסי מיינט צו זאגן איינער וואס, לאמיר זאגן איינער וואס איז א עד זומם, איז א עד זומם ווייל ער האט מעיד געווען דיני ממונות, ער האט הנאה דערפון? ניין. איז דא איז בעצם איז אויך ווייטער נאר רע לשמים. right? און ממילא איז איז אזא איז again די מחלוקת די מחלוקת איז וואס איז מיט איינער וואס איז נאר רע לשמים און נישט רע לבריות? לויט ר' מאיר איז ער פסול לכל עדות שבתורה ווייל ר' מאיר זאגט איך גיי מיך נישט אן וואס די ערשטע עדות איז געווען. דו האסט געזאגט עדות זוממין דו האסט געזאגט עדות שקר ביסטו א עד פסול. דאס איז ממש ווי אביי רבא זאגט ס'ווענדט זיך. און ממילא אזוי ווי ר' יוסי זאגט ס'ווענדט זיך. און ממילא אזוי ווי אונז האבן געלערנט ביז יעצט אז אביי און רבא גייען האבן א מחלוקת אין דיני ממונות גופא וואסערע מינע פסול ס'איז געווען, איז ווייטער איז נישטא קיין שום סיבה צו זאגן ס'זאל נישט גיין א step ארויף, און רבא זאל זאגן אז anything וואס פסל'ט א מענטש אין דיני ממונות גייט אים לאו דווקא פסל'ן אין דיני נפשות. זאגט די גמרא ניין. זאגט די גמרא לא, אליבא דרבי יוסי כולי עלמא לא פליגי. לויט רבי יוסי, מיין איך אזוי, ס'איז זיכער אז רבי יוסי גייט האלטן, ס'איז זיכער אז אביי קען נישט האלטן ווי רבי יוסי, ווייל זיי זאגן קלאר פארקערט, אביי זאגט קלאר אז איינער וואס עסט נבילה להכעיס איז פסול לכל התורה כולה. יעצט, רבי יוסי גייט נישט אזוי האלטן, ווייל רבי יוסי האלט זיכער זיכער אין דיני נפשות אז אזא מענטש א כשר'ע עד. so ס'איז זיכער אז אביי גייט נישט מיט רבי יוסי, so אונזערע שמועס, אונזער שקלא וטריא איז נישט אליבא דרבי יוסי. אונזער שקלא וטריא, די גאנצע מחלוקת אביי ורבא איז נאר אין ר' מאיר. איז אזוי, פארוואס? אביי זאגט, ר' מאיר האלט ווי מיך. מיני מצד אביי, אביי האט נישט קיין פראבלעם פון זאגן דאס איז די מחלוקת, אביי ורבא איז די מחלוקת רבי יוסי ר' מאיר. איך זאג ווי איך זאג ווי ר' מאיר, לחיים תאמר לשון. רבא זאגט ניין, רבא זאגט איך זאג אויך ווי ר' מאיר. נאר פארוואס זאגט ר' מאיר דארט זה פסול לכל עדות שבתורה? לאמיר זען, איז אזוי זאגט ער אזוי, אליבא דרבי יוסי כולי עלמא לא פליגי, כי פליגי אליבא דר' מאיר אביי כר' מאיר, ורבא עד כאן לא קאמר ר' מאיר התם אלא גבי עד זומם דממון רע לשמים ורע לבריות, אבל הכא דרע לשמים ורע לבריות לא, זאגט ער ניין, דו ביסט גערעכט אז די עד זומם וואס אונז האבן יעצט גערעדט וועגן, איז אונז האבן יעצט געשמועסט אז אז ער איז א עד זומם איז ער נישט קיין ער איז נישט קיין רשע דחמס אבער right meaning איז ממונות ס'איז ממון אבער אן הנאה right אונז האבן אזוי מסביר געווען די גמרא אויב נישט האט עס נישט קיין פשט אבער למעשה זאגט זאגט וואס איז ער מוכן צו טון פאר אנדערע מענטשן ער מוכן צו טון שלעכטס פאר אנדערע מענטשן ר' מאיר זאגט א רשע איז א רשע איז א איינער וואס איז א שלעכטע מענטש איז רע לשמים ורע לבריות איז אויב איז רע לשמים ורע לבריות וועט ער הרג'נען מענטשן אויכעט meaning ער זאגט אזוי, הער, מען דארף דאס גוט משים לב זיין, ער זאגט אזוי, דער מענטש וואס איז ניזון געווארן פאר דיני ממונות איז א רע לבריות, אויב איז א רע לבריות קען ער הרג'נען מענטשן אויך. אבער צו זאגן אז איינער וואס איז רע לשמים, מיינט זאגן איינער וואס מוטשעט זיך אויף רוחניות איז אויך א שלעכטער מענטש אין בין אדם לחבירו, מאכט אויס. איז אזוי, איינער וואס איז א established רשע בין אדם לחבירו, זאגט ר' מאיר, גיי מיך נישט אן וועלכע level, דו ביסט א רשע בין אדם לחבירו, ביסט א רשע אפילו וואס דיני נפשות. אבער אויב איינער בכלל נישט קיין רשע בין אדם לחבירו, ער מוטשעט זיך אין טרייפות, האט א גרויסע נסיון אין טרייפות, איז again, נישט קיין ממונות'דיגע נסיון, האט סתם א נסיון אין טרייפות, איז אזא מענטש, זאגט רבא, איז אפילו ר' מאיר וועט מודה זיין אזא מענטש איז כשר לעדות. פארוואס? ווייל ער איז קיינמאל נישט געווארן established רע לבריות. דאס זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אינעווענדיג, אבל לא, זאגט די גמרא אזוי, רבא עד כאן לא קאמר ר' מאיר התם אלא גבי עד זומם דממון רע לשמים ורע לבריות, אבל הכא דרע לשמים ואין רע לבריות לא. זאגט די גמרא והלכתא כוותיה דאביי, די הלכה איז ווי אביי, זאגט די גמרא, הלכתא כוותיה דאביי, ווי קען הלכתא כוותיה דאביי, מען האט דאך געברענגט והוא תוסיף, מען האט דאך געזאגט תיובתא דאביי תיובתא, פארוואס זאל עס גיין א ברייתא וואס איז משמע, נישט משמע, עס איז געווען א ברייתא וואס זאגט קלאר וואס איז די רשע פון די תורה ווען די תורה זאגט פסול לעדות מלוה בריבית און גזלנים, מלוה בריבית און גזלנים זענען רשע דחמס, דהיינו נישט א אוכל נבילות להכעיס, איז אויב אזוי ווי קענסטו זאגן די הלכה איז ווי אביי, זאגט די גמרא ההיא רבי יוסי, פיין, אונז האבן דאך געשמועסט אז אביי גייט זיכער נישט מיט רבי יוסי, ווייל רבי יוסי האלט אז איינער קען זיין א established רשע לגבי 3000 עבירות אין די תורה, און נאך אלץ ווען עס קומט צו דיני נפשות איז ער א כשר'ע עד, קומט דאך אויס אז רבי יוסי האלט זיכער נישט ווי אביי, איז אויב אזוי פיין, רבי יוסי און ר' מאיר איז דאך א מחלוקת, אונז זאלן פסק'נען ווי אביי, וואס פסק'נט אליבא דר' מאיר, און יענע ברייתא איז א ברייתא אליבא דרבי יוסי. זאגט די גמרא no problem, ותיהוי נמי רבי יוסי. די כלל איז דאך אין גאנץ שס, ר' מאיר ורבי יוסי לכרבי יוסי. איז אויב אזוי, ס'איז דאך א מחלוקת, דו גייסט מיט אביי, אביי זאגט ס'איז מחלוקת רבי רבי, meaning אביי ליינט זיך אן אויף ר' מאיר, און אביי זאגט, נאר דאך זי מיך, פארוואס? ווייל איך זאג ווי ר' מאיר, עס איז א מחלוקת ר' מאיר ורבי יוסי, ביסט גערעכט ס'איז דא ברייתא וואס זאגט קעגן מיך און א ברייתא רבי יוסי. יא, בסדר, די כלל איז דאך הלכה רבי יוסי, ר' מאיר ורבי יוסי לכרבי יוסי. יונה שאני התם סלסלן תנא כר' מאיר. אה, ס'איז דא א סתם משנה ווי ר' מאיר. איז דא א סתם משנה ווי ר' מאיר, יעצט קען איך פסק'נען ווי ר' מאיר קעגן רבי יוסי ווייל רבי אין משניות האט סותם געווען ר' מאיר. so יעצט אונזער דזשאב איז צו טרעפן יענע סתם משנה. און ס'איז אונז גיימער פון דא פון דא און ווייטער זעמער אונז אין די search פון א סתם משנה. אבער בעצם די סוגיא דא האט זיך געענדיגט. און די סוגיא איז אז. ס'איז דא מחלוקת אביי ורבא. א א עד וואס איינער וואס, נישט א עד, א איד וואס האט געזינדיגט אן עבירה וואס וואס איז נישט בין אדם לחבירו. ס'האט נישט מיט, נישט נאר נישט בין אדם לחבירו, מ'דארף מ'דארף גוט אויסרעדן. ס'איז האט נישט צו טון מיט געלט. ס'האט נישט צו טון מיט געלט ווייל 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 איינער וואס עסט נבילות האט גארנישט צו טון מיט א צווייטן. ער איז נישט קיין רע לבריות. אבער מיט דעם אלעם אפילו ער איז נישט קיין רע לבריות קען איך אים נישט trust ן because he is willing to sell his soul for money. so anyone וואס האט צוטון מיט געלט, כולי עלמא מודה איז פסול. די שאלה איז וואס איז מיט איינער וואס איז אוכל נבילות להכעיס, איינער וואס איז א רשע, איינער וואס באקומט מלקות פארן פארן טראגן כלאים, so איינער טראגט כלאים גייט ער באקומען מלקות, איינער וואס איז חורש שובך מועכדיו גייט באקומען מלקות, דער מענטש איז כשר לעדות אדער נישט? אביי זאגט אז ניין, ער איז נישט כשר לעדות, ער איז א רשע. אל תשי רשע עד. רבא זאגט, פיין, ער מוטשעט זיך, ער מוטשעט זיך אין שעטנז, ער מוטשעט זיך אין כלאים. וואס האט דאס מיט, וואס האט דאס מיט, קען זיין ער איז נאר א low level רשע, און נישט א צווייטע level רשע. און די גמרא האט געזאגט אז ס'איז תלוי אין די מחלוקת, קען זיין די מחלוקת, בעצם איז דאס די מחלוקת ר' מאיר רבי יוסי, און מיט דעם אלעם איז די הלכה ווי ר' מאיר אז מ'איז פסול לכל התורה כולה, און דאס, און by the way, נעכטן האבן מיר געזען אז החשוד על העריות, געשטאנען אין די דף נעכטן אז החשוד על העריות, זאגט די הלכה, איז כשר. זאגט די גמרא, ארבעה מכתבי וכשר? און ער ענטפערט אים גארנישט, ווייל ס'איז דא דא בעצם א שטיקל broken telephone, פארוואס? ווייל ר' נחמן וואס זאגט אז החשוד על העריות אפילו ער האט געטון א עבירה ממש איז פסול, איז ווייל ער האלט אז ער האלט ווי זיין תלמיד רבא, ער האלט אז א עד אז אז נאר א רשע דחמס, און א רויז איז נישט קיין רשע דחמס, מה שאין כן רב ששת, רב ששת זאגט ווי קען זיין אז באקומט מלקות, דאס איז בעצם די conversation, די ראשונים מוטשענען זיך אבער זייער שטארק אין יענע conversation, איז ווייל ס'קען זיין אונז פסק'נען דאך ווי אביי. און ממילא אונז וואלטן געקענט באשטיין אז די גמרא זאל אויך זיין אליבא דאביי, אבער ס'קען שטימען גראדע אויך אליבא דאביי. און דאס איז, די ריף איז גורס דא אין די גמרא, די שקלא וטריא, החשוד על העריות, דאס האב איך נעכטן אויסגערעדט, אבער מ'האט עס נישט פארשטאנען. ווייל מ'דארף גיין נאך די דף קען מען עס פארשטיין. אביי זאגט, meaning אונז גיימער מיט אביי, אז א רשע איז פסול לכל התורה כולה, אבער א עריות איז אנדערש. זאגט ער פארוואס ווי קען זיין ער באקומט מלקות און אונז פסק'ענען ווי אביי אז איינער וואס באקומט מלקות איז א רשע איז ער פסול לעדות across the board זאגט ער ניין יצרו תקפו ער האט א גרויסע יצר הרע meaning עפעס וואס איינער האט א גרעסערע יצר הרע ווי נארמאל זאג איך אז דארט זאג איך דארט זאג איך אז איך בעצם איז ער איז ער איז א פארלעסליכע מענטש אבער מיט דעם אלעם אונז זעמיר sympathetic צו אים און ארויס ווען ער עסט ווען חלב איז ער פסול. איי יצרו תקפו? זאגט תוס', יעדער איינער פארשטייט עס אנדערש. meaning, ס'איז דא געוויסע יצר הרע'ס, not all יצר הרע'ס were created equal, און ממילא א יצר הרע וואס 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 למשל חשוד על העריות, וואס איז אזא case, זאגן חזל okay. meaning, אפילו דו ביסט עובר עבירה אין מן התורה, אבער יצרו תקפו, ממילא גייסטו דיך נישט אונטערברענגען אין אלע פסלות. אבער any אנדערע עבירה גייט מען יא. נאך מען לערנען די תוס' דף כ"ו עמוד ב', לאמיר גיין ווייטער. על כל פנים, we're in search פאר אונזער סתם משנה. Again, די סתם משנה גייט אונז געבן א רעכט צו פסק'ענען ווי ר' מאיר קעגן רבי יוסי, און ממילא קען. זאגט די גמרא, והיכן סתם לן, ווי איז אונזער סתם משנה? כי הא דבר חמא קטל נפשיה. א פלוני וואס הייסט בר חמא געהארגעט א מענטש. אמר ליה ריש גלותא לרב אבא בר יעקב, פוק עיין בה, אי ודאי קטל לכו לעיני. גיי look into this case. אויב האט ער עס געטון, אויב בר חמא האט דאס געטון, גייט מען אים אויסשטעכן די אויגן. פארוואס גייט מען אים אויסשטעכן די אויגן? ווייל מען קען אים נישט הרג'נען. יא, ס'איז בית דין, ס'איז אין חוץ לארץ, ס'איז די, ס'איז א א בית דין וואס האט נישט, זיי נישט קיין סמיכים אפילו, און ממילא זיי האבן נישט קיין רעכט צו הרג'נען מענטשן. וואס זיי קענען יא טון איז בית דין מכים ועונשו שלא מן הדין. דאס מיינט אז בית דין האט א רעכט צו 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 מכה זיין ש ניין ניין נישט קיין ממון'דיגע קנס, דאס איז רש"י'ס צווייטע פשט. צו צו punish ן מענטשן מיט punishments וואס שטייען נישט אין די תורה. וועגן דעם למשל איז היינט, יא מענטשן זאגן ס'איז דא געוויסע עבירות וואס מענטשן טוען וואס שטייט נישט אין די תורה עונש פאר דעם, שטייט אין תורה עונש, בית דין מכים ועונשו שלא מן הדין, מיט אים איינזעצן אין תפיסה לעולם ועד, מיט אים גיין אין מקווה, מיט אים איינזינקען, מיט אים הרג'נען, מיט טון וואס דו ווילסט. בית דין מכים ועונשו שלא מן הדין. דאס meaning ס'איז דא א גאנצע, יעצט מ'דארף זיכער מאכן דאס גייט נישט אריין אין anarchy, ס'איז סימן ב' אין שולחן ערוך, ס'איז דא געוויסע תנאים פאר דעם, ס'איז דא א געוויסע institutions וואס קענען דאס טון, א בית דין חשוב, אבער על כל פנים ס'איז דא א אינסטי, ס'איז דא א רעכט פאר בית דין היינט בזמן הזה, אין אונזער נארישע קליינע דור צו טוט אפצוטשאפן מענטשענס הענט, ס'איז דא א מעשה אין די גמרא אז אז ווער איז געווען רב פפא האט אפגעטשאפט איינעמס האנט פון מחלל שבת זיין, אפגעטשאפט נישט דא אזא עונש אין די תורה פון אפטשאפן א מענטש'ס האנט, נאר דא אין די שטאט גייט מען נישט מחלל, אויב יא גייט מען דאך אפטשאפן די האנט, און ממילא היינט וואלט נישט געווען קיין אפגעפרעגטע זאך אנצוהייבן אפצוטשאפן מענטשענס הענט, מענטשן וואס טוען געוויסע עבירות, מענטשן וואס טשעפענען קינדער, די מיני זאכן, איז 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 אזוי וואלט מען יעצט, פארשטייט זיך מען קען, מען דארף זען מיט די government וואס מען קען טון, אבער ס'איז זיכער אז ס'איז דא א institution פון מכים ועונשו שלא מן הדין. גייען מיר ווייטער. איז דאס זאגט ער אים, געפין אויס אויב ער האט עס געטון, אויב ער האט עס געטון גייט מען אים אויסשטעכן די אויגן. פיין. איז אתו תרי סהדי אסהידו ביה דודאי קטיל. פיין. איז געקומען צוויי עדים זאגן אז ער האט געהארגעט אזל איהו אייתי תרי סהדי. איז ער געקומען ער האט געברענגט צוויי עדים וואס זאלן פסל'ענען די עדות זענען געקומען מעיד זיין אז ער האט געהארגעט א מענטש. איינער האט געזאגט בחד מהנך חד אמר קמאי דידי גנב קבא דחישלא, ער האט גע'גנב'עט ער האט גע'גנב'עט פון מיך, איך האב געזען ווי ער האט גע'גנב'עט עפעס שעורים, און חד אמר קמאי דידי גנב קתא דבירתא, ער האט גע'גנב'עט די הענטל פון א האק, whatever it is, פון א רומח, בקיצור, זענען ביידע גנבים. און זענען ביידע גנבים, איז איז צוזאמגעפאלן די עדים, יעצט אביסל אינטערעסאנט, right, ווייל ס'איז צוויי עדים, און יעדער איינער איז א עד אחד אויף איינער פון זיי. Right? לכאורה דארף מען זאגן אז מיט דעם אלעם, מבין שניים קומט אויס אז ביידע, אז, אז, whatever, ס'איז, ניין, ס'מוז זיין צוויי צוויי, איך בין נישט זיכער. ס'קען אפילו זיין א one on one, ס'איז funny, ווייל ווי ס'שטייט דא אין די גמרא איז עס א one on one. יא, איינער זאגט, חד אמר. אייתי תרי סהדי אסהידו ביה בחד מהנך, בחד, איז אזוי, אסהידו ביה, בחד מהנך. אה ניין, ביסט גערעכט, זיי האבן נאר געזאגט עדות אויף איינע פון זיי. ניין, ביידע עדים זאגן עדות אויף איינע פון זיי, אבער ביידע עדות זאגן א אנדערע מעשה. איינער זאגט ער גע'גנב'עט צאנים, יעצט וואס האט ער גע'גנב'עט? קא משמע לן אז נישט קיין נפקא מינה, ביידע זענען מודה ער האט גע'גנב'עט איז ער א גנב. פיין. אמר ליה מאי דעתך? אה, so יעצט וואס איז די מעשה? לכאורה דאס אז ער האט לויט רבי יוסי, לויט רבי יוסי זענען די עדים כשר פאר דיני נפשות, פארוואס? ווייל זיי זענען רע לשמים רע לבריות, אבער זיי זענען אין די level פון דיני ממונות, זיי זענען נישט אין די level פון, זיי זענען נישט חשוד על, איז דאס איז בעצם א חידוש, פארוואס? ווייל ווי אונז האבן געלערנט די גאנצע גמרא פריער איז דאס נישט קיין קשיא, ווייל לויט רבא למשל, לויט רבא קומט דאס נישט אריין, ווייל רבא האט גע'פסק'נט אז anyone וואס איז חשוד אויף ממונות, בפרט א גנב ממש, איז זיכער חשוד אויף נפשות אויך, און איז אל תשי רשע עד, דארף מען זאגן רבי יוסי האלט א אנדערע שיטה. רבי יוסי, בקיצור, דא איז דא א געוויסע פלאנטער וואס מ'קען דא אריינפאלן. איז אמר ליה מאי דעתך כר' מאיר, ר' מאיר ורבי יוסי הלכה כרבי יוסי, און רבי יוסי האלט אז דיני ממונות פאסן נישט פאר דיני נפשות. ורבי יוסי אמר, הזהיר מדיני ממונות כשר דיני נפשות. און ר' מאיר ורבי יוסי הלכה כרבי יוסי, יא, אמר ליה ר' פפי, ר' פפי איז געשטאנען אין די זייט, ער איז נישט קיין דיין, ער איז געשטאנען אין די זייט און ער האט געוואטשט, זאגט ער, ניין, הני מילי היכא דלא סתים תנא כר' מאיר, הכא סתים תנא כר' מאיר, אה, so ר' פפי זאגט אז דא דא א סתם משנה ווי ר' מאיר, און דער case ממילא דער case גייט זיין אנדערש, נו, ממאי? אילימא מודה דתנן כל הראוי לדון דיני נפשות ראוי לדון דיני ממונות, ס'דא א משנה וואס זאגט אז יעדער וואס קען דן זיין דיני נפשות קען אויך דן זיין דיני ממונות, let's break it down. דאס קען שטימען לויט רבי יוסי? זיכער נישט. ווייל לויט רבי יוסי איז דא מענטשן וואס קענען דן זיין דיני נפשות און ס'קען נישט דן זיין דיני ממונות. למשל, איינער וואס זאגט ליגנט לגבי דיני ממונות. איינער וואס איז א רשע אויף ממונות. לויט רבי יוסי איז א רשע אויף ממונות און נישט קיין רשע אויף נפשות. איז אויב אזוי קען די משנה נישט זיין. meaning אזוי, די משנה קומט דא זאגן אז ס'דא כל מיני מענטשן וואס זענען ליגנערס, פסילים, גנבים, כ'ווייס נישט וואס. איז די פסילים וואס זענען פסול אויף ממונות basically אזוי, איינער וואס איז כשר אויף נפשות איז אויך כשר אויף ממונות. לויט רבי יוסי נישט אמת, ווייל לויט רבי יוסי יעדער וואס איז נישט, יעדער וואס איז נישט פסול אויף נפשות, meaning יעדער וואס איז פסול אויף ממונות איז נאך אלץ כשר אויף נפשות. יא, אילימא מודה כל הראוי לדון דיני נפשות ראוי לדון דיני ממונות מני, אילימא רבי יוסי קען נישט זיין, הא איכא עד זומם, דממון, אז וואס, דכשר לדיני נפשות פסול לדיני ממונות. אלא לאו ר' מאיר היא, איך האב סתם משנה ווי ר' מאיר, זאגט מיר אריין, ס'איז דא אנדערע פסולים. א מענטש איז נישט נאר א פסול צו זיין א דיין וועגן ער איז א גנב, ער קען זיין פסול אלס א דיין אויף דיני נפשות למשל ווייל ער איז א גר. איז אויב איינער איז א גר און ער איז פסול לדיני נפשות, איז אזוי, איז די רישא זאגט אויב ער איז כשר פאר דיני נפשות, איז ער כשר פאר דיני ממונות. אה, beautiful, דאס איז אמת. ווייל איינער וואס איז כשר דיני נפשות דארף ער זיין מורא'דיג ריינע יחוס, איז קל וחומר אז ער ריין פאר דיני נפשות. זאג מיר מען מוז זאגן אזוי פארוואס? ווען קוק אויב אילו די לא תימא הכי סייווי דקתני יש לדון דיני ממונות ואין לדון דיני נפשות, ס'איז דא א מענטש וואס ממונות איז יא גוט נפשות איז נישט גוט. אמאי אינו ראוי? וואס איז אינו ראוי? אויב דו וועסט זאגן ווי דו האסט געזאגט פריער די זענען דיני נפשות איז קען דאך נישט זיין ווייל נאכאמאל דו האסט געוואלט לערנען די גאנצע משנה אז מען רעדט פון איינער וואס איז חשוד און דו האסט געוואלט זאגן אז ס'איז א ראיה צו רבי יוסי ווייל דו האסט געזען אז איינער וואס איז אז דו האסט געוואלט I'm sorry דו האסט געוואלט זאגן ס'איז א ראיה צו רבי מאיר ווייל לויט רבי יוסי איז דא מענטשן וואס זענען check ן out ביי נפשות און נישט ביי ממונות. און ממילא מוז עס זיין ווי ר' מאיר ווייל די די משנה מישט צאם ממונות מיט נפשות צוזאמען. אין די רישא. איך בין דיך מוכיח אז די משנה רעדט פון יוחסין. פארוואס? ווייל די משנה האט א מענטש וואס איז נאר כשר פאר דיני ממונות און נישט פאר נפשות. ווי קען זיין אזא זאך? לויט ר' יוסי איז אזוי, לויט ר' מאיר איז דאך נישט דא א זאך, איינער טוט any עבירה איז ער פסול לכל התורה כולה. איז ער לויט ר' יוסי, לויט ר' יוסי איינער וואס איז פסול פאר נפשות איז זיכער פסול פאר ממונות. איז אויב אזוי מוז מען רעדן דא אז ס'איז דא א גר וואס דער גר איז פסול פאר נפשות אבער כשר פאר ממונות, ווייל מ'קען יא זייער גוט beautiful. איז האמיר נאך אלץ נישט געטראפן אונזער סתם משנה. דאי לא תימא הכי סיפא דקתני יש ראוי לדון דיני ממונות ואין ראוי לדון נפשות אמאי אינו ראוי איי עס צו זאגן די זעלבע דיני נפשות ראוי לדון דיני ממונות קען דאך זיין וואס דברי הכל פסול אלא בפסול יוחסין קאי הכי נמי בפסול יוחסין קאי בקיצור די גאנצע משנה דארף רעדן בפסול יוחסין האט עס נישט קיין שום שייכות מיט אונזער שמועס פון ר' מאיר ור' יוסי בנוגע וועלכע level רשע איז פסול צו זיין עדות בדיני נפשות אלא הכי קא סתים לן תנא. די אנדערע סתם משנה ניין. אלו הן הפסולים המשחקין בקוביא ומלוין בריבית מפריחי יונים שוכרי שבות ועבדים. די אלע מענטשן זענען פסולי עדות. again, וואס זענען די אלע מענטשן? זענען חשוד אויף געלט. יא, משחק בקוביא מלוה בריבית מפריחי יונים, זיי זענען אלע פסול אויף געלט. זה הכלל, כל עדות, יעדע עדות שאין האשה כשרה לה, דהיינו, דיני ממונות, אדער קידוש החודש, אדער דיני נפשות, די any עדות א פרוי איז נישט כשר פאר, אף הן אינן כשרה לה. איז זענען זיי אויך נישט כשר, ווער? די משחק בקוביא די מלוה בריבית. די גמרא מני, אילימא רבי יוסי, ס'איז נישט אמת. והא איכא עדות בדיני נפשות, שאין האשה כשרה לה ואין כשרה לה. צו זאגן, פלוני איז מחלל שבת געווען, איז די הלכה איז, א פרוי כשר פאר דעם? ניין. זענען, איז דער משחק בקוביא כשר? לויט רבי יוסי יא, נישט נאר משחק בקוביא, אפילו א גנב אינמיטן טאג איז כשר פאר דעם, ווייל דאס איז רבי יוסי'ס גאנצע שיטה אז א פסול בדיני ממונות ווערט נישט פסול בדיני נפשות. קומט אויס די כלל איז נישט אמת, ווייל די כלל זאגט אז. דיני נפשות, חילול שבת וואס א פרוי איז פסול פאר, איז א מסחר בקיבי אויך פסול פאר, און די כלל איז נישט אמת לויט רבי יוסי. אלא לאו ר' מאיר היא, מיר האב איך א סתם משנה ווי ר' מאיר, קם בר חמא וואס ר' פפי האט אים יעצט געראטעוועט די לעבן, נשקיה היקר האט אים געקושט די פיס, וקיבלה לקרגא דקודשא און ער האט אויסגעצאלט זיין גאנצע tax זיין גאנץ לעבן, ווייל האט געראטעוועט זיין לעבן, און ממילא מוז מען אויך זאגן אז ער איז נישט קיין דיין, ווייל דעמאלטס איז געווען זייער shady אז ער באקומט דא געלט א גאנץ לעבן. ר' פפי איז א תלמיד וואס שטייט אין די זייט, און ער האט זיך אנגערופן און ממילא איז פון דעם זעה איך די הלכה איז ווי אביי, by the way, יא, פון אלע זעקס זאכן אין שס וואס די הלכה איז ווי אביי, אונז האבן געזען צוויי דערפון היינט, דאס איז די עין פון ילקי גם, יא, דאס איז עד זומם למפרע, און כ'מיין די למד פון להכעיס, יא, וואס איז יא? ניין, די מ'. מומר אומר, מומר אוכל, מומר אוכל. אה, פיין. איז דאס, דאס זענען די צוויי זאכן וואס די הלכה איז ווי אביי, און כן.